Pemirsa, pemerintah Kota Banjarmasin terus melakukan perbaikan atau pembuatan drainase untuk mencegah banjir wayah terjadinya musim hujan. Ada lima titik nantinya nang menjadi prioritas dalam perbaikan drainase lantaran kawasan dinilai sangat rentan terdampak banjir atau calap wayah musim penghujan wan banyu laut pasang. Pemerintah Kota Banjarmasin terus melakukan perbaikan atau pembuatan drainase untuk mencegah banjir wayah terjadinya musim hujan. Ada lima titik yang menjadi prioritas dalam perbaikan drainase, yaitu di kawasan Simpang Ulin, kawasan Semanda, bundaran di kawasan Anang Adenansi, kawasan Sungai Mesa, wan kawasan Jalan Kuripan. Demikian dipadahkan Kepala Bidang Drainase PUPR Banjarmasin, Muhammad Lutfi Padilla, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu 27 September 2023. Menurut Muhammad Lutfi Padilla, proyek perbaikan drainase untuk mengurangi genangan banyu wan genangan banjir ini menggunakan anggaran murni wan perubahan tahun 2023 totalnya mencapai 5 miliar rupiah. Dijadikan prioritas di lima kawasan tersebut dikarenakan sangat rentan terdampak banjir atau calap wayah musim penghujan wan banyu laut pasang, sehingga perbaikan drainase ini memudahkan mengalirkan banyu untuk mengalir ke sungai besar. Pasukan turbo atau tim UPT Pemeliharaan Sungai dan Drainase terus membersihkan drainase-drainase yang ada di Kota Banjarmasin yang sudah terbangun, yang ada itu dari awal tahun progresnya sampai saat ini sudah sekitar 30 kilometer yang dibersihkan. Untuk yang kawasan-kawasan genangan, ya mungkin tadi yang lima lokasi tadi yang sudah kita prioritaskan, terutama kan yang biasanya hampir tiap tahun itu di kawasan Semanda kan, jadi itu selalu jadi keluhan di situ banyak sekolah-sekolah, tentunya siswa-siswa di sana mengeluhkan ketika hujan datang di situ calap gitu lah istilahnya. Maka kita atasi tahun ini dengan pembangunan drainase yang ada di situ. Untuk anggaran total di bidang drainase di anggaran murni termasuk dengan ruas-ruas lainnya selain lima itu tadi juga termasuk pemeliharaan di UPT tadi kurang lebih 10 miliar. Tapi kalau untuk lima titik itu, Pak, yang difokuskan tuh? Lima titik itu kurang lebih Sekitaran itu, Pak. Sekitaran 5 miliar, 5 miliar. 4 sampai 5 miliar. 4 sampai 5 miliar. Ya. Muhammad Lutfi Padilla menyatakan, progres pengerjaan wan perbaikan drainase sudah mencapai sekitar 70%.